15 de maju duamillaedexiotu, Saludi, beni benius a Noas in Curtzu. Roma, Su Ministeru de su Svilupu Econòmicu at cunvocau is segretàrius natzionalis de is organizatzionis sindacalis confederalis e de categoria po is cincu de a merì de giòbia dexesseti de maju Po sa chistioni chi pertocat sa partecipatzioni de is dipendentis a su capitali de impresa de sa Sider Alloys, meri nou de su stabilimentu de Portovesme, intra valutatzionis e propostas s'atòbiu at essi ghidau de su capu de gabinetu de su Mise, su professori Ernesto Somma. Carbònia, Àteras bortas eus fueddau de tzia Bardiglia Marras de Teulada, prus che totu candu at afestau cent'annus e imoi de annus ndi tenit centueses. Custa dis però est arruta e a pustis de sa fratura de su femore est dèpia andai a su spidali de Carbònia a ui at tentu un'interventu chirùrgicu chi Cun gosu de totus est andau beni, fintzes is diis a pustis de s'operatzioni, tzia Bardiglia est donendi reatzionis bonas. Gonnesa, incidenti istradali lunis a mengianu in su centru de sa bidda, duas veturas, una sescentus e una Fiesta si funt stumbadas acanta de Pratza Square. Is ghidadoris de is veturas funt stètius tramudaus a su spidali de duas ambulantzas tzerriadas a lestru de is primus sucurridoris. Is rilievus funt stètius fatus de is carabineris de sa statzioni locali. Sant'Antiogu, A su Museu Archeològicu Ferruccio Barreca de Sant'Antiogu torrat s'atòbiu cun sa Noti de is Museus, un'atòbiu di arti, cultura e bellesa chi at a acontessi sàburu dexennoi de maju Su MAB afestat s'editzioni nùmeru catòrixi de s'eventu europeu de sa Nuit Européenne des Musées deux mille dix-huit. A inghitzai de is otu de a merì, in s'arruga Moscati, nc'ant essi is studentis de su Liceu Artìsticu Emilio Lussu chi ant a fai una estemporànea de arti in is salas musealis intra is testimoniantzas de su tempus passau. Nc'at essi fintzes a pustis su duo acùsticu Moody Freak, s'intrada a su museu a de noti at essi de is otu finas a mesunoti e at essi a indonu. Sa Noti Europea de is Museus est un'initziativa patrocinada de su Consillu de Europa, de s'Unesco e de sa ICOM e est organizada po agiudai a fai cumprendi a totus s'importu, sa richesa e sa bellesa de su patrimòniu stòricu e artìsticu. E serraus cun d'una noa de utilidadi, in Nuxis su sìndigu at aparixau in sa dì de aiseu un'ordinantza chi vietat s'impreu po usu potàbili e alimentari de s'àcua de sa retza ìdrica comunali in is fratzionis de Acuacadda e de Crabì. Sa decisioni lompit a pustis de sa nota de su responsàbili de su Servìtziu Igiene Alimentus e Nutritzioni de s'ATS Sardigna, ASL de Carbònia, chi fait sciri chi a pustis de is esàminis a pitzus de unu campioni di àcua pigau su noi de maju duamillaedexiotu in Acuacadda, ebbenis is risultaus ant donau unu risultau non bonu cunfroma a s'impreu de s'àcua de parti de sa genti. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Quaranta, chi si fait prexeri torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.